Ain, asok duto. Ngo towam tatsu lambénam lengmang. Ain, school gídakbo ni? Ei, Raj gídakbo. Ei, ain, ajok dungkuka. Kapikan Raj? Ain, nom na ngo agom apirko lukorangko dung. Oko agom Raj? Nom na ngo aipé kalok sudang. Ain, nom longko bakko ngo lupa lupa malasin lulang ildung. Raj, no tu kindai upara ngo atér maipé modang. Atér, atér, atér. Ngo yeru soki tara sola mabong. Ain, atér kokkodun. Bém no aipé mangkaje. Bíkkém pin opan nadam. Oi Koninga, ngok katai kokko kama. Opan kipan no mara meddik aipé mangkaje. Bijoy, aipé manam do opan kolang miram ko kama. Ngo atér maipé modak. Aru matil duye. Ain, no mel ngom malar ma na. Ngo nanik aipé mangka monsuka Raj do. Sekai ba aipé modak amdagomsin toruk sula mabo. Kinto bon. No to supak kinka opoda. Ngo gíporakbo Raj. Ataya malsa jogiana kumune. Atai, bigo kampin konem kap aipé mo panam jing ayap kindak. Au, sob gílen poto. Babu, babu, kapidun? Au, alum to hal kusire lan poto. Babu, dupoto. Babu, durop poto. Aiyo. Aipé rambat dumala. Sém télík potok baba. Amto. Babu nok ramdam saipé gíbat dumala. Sémpé dumíl aiyelang. Doctor ko gípomíl aiyepé babu. Awa, sémpé aiye kupé. Lako lako sémpé idang na. Awa, ngoluk ramdam sé sémpé idak. Sémpé aiye kupé. No school gípongka. Babu, nom kap sémpé magel gíyen? Nom sémpé ramna dumo no kap school pé gíyen babu? Awa, no dém bulum mayo. School gípongkang. Yamporo no poriyal bottan tani bipaye. Babu. Awa, no madir yobong. Gípongka bong. Babu nom kap sémpé magel gíyen babu? Awa, no madir dan yok. Gípongka bong. Babu, ngo mul gípoye bo. Babu, ajok rasu poto. Babu, sé kusire sém sutu polang de. Ngo gípodak bong babu. Babu, ngo gípodak bompam de. Aiya, wano, aiya, gípola. Dupoto ajon, éla atér bumala. Kai gapong kai ajona. Kai. Atér, sé nokko midun atér. O, nolui. Sa ajona nonni lupusupot. Sa ajon. No atér okko midun so? Madre ma soram pai tella dun. Atér édém bulum méla supak asindém kosto moyébo. Atér sinér to sikangébo. Dekko madre mal duraggom sin pangkomabo. Ai, méla méngébo kamang. Kabla kamang kamang. Bau kakumadu dokké. Mépomnam okko sinei katukuma. Mopiso okko sinei katukumabo. Aiyépé atér, médír yo ngo dumalang. Nok mépo médír arado ngokké ayangé lorisém duryarye. Ai, nolukké miré mérangé. Nogo bau bulu ngolukké pé binoné. Nolulai kapiyé. Atér ngo nanék aipé méngga munsuka araso opan mirém okkosin kamaye. Kaiye? No so okko midun? Sé bul okkon? No okkom na so makkona no masém lupusol dun? Aru noka? Okkom na masol ngok birmadém no ríksupom na mangkiton? Are, noni kani kangkin kamin surang ne? Magba. Émmílo tu mépénammai kamabong. Okko kaiya, okko doyingé? Nok midang doyingém kípam na silo ngo igom goglíktak. Okko kaiya, sé bul okko doyingé? Ngom kinmapé kaiya okko agérém gerpam na médun. Aun, asok duto, ngo towam tatsu lambarém lengmang. Ngo okkom maiji édémai gerdak, ngom sékosin rokai lapamang. Kaiya sé agom sém ngo dulosin toríksulamaye. Kaiya, ngo atér mé aipé médak, atér mé mége dulosin toríksulamaye. Aun! No okkom na masurunga, hat! Magba, émmíl doisém kapiyakun? Igga na ajokosin moyo. Bíng okka atér bulum na midang dala bipam na matunam, édé atér ya bitere na makkuran kodam ríksula, bík asindai kurat pakkabong. Igga no mépénam kamang, yampung gílalangku, yampung atér nom, an mé nokké bipam na toríksurubong. Sa émmílo Magba, aiyépé. Sa émmílo igga, no supak gípong kangkubong. Sa émmílo Magba, ngo gípong kubong. Sa no gípong kangkubong. Atér, sé bulu okkon? Atér, no sémpé ilai dungkun? Kapika no iya no édémpé kapla gadungkun? Kaiya, nok lunam agom dém ngo toríksudubo. Ngo émpéi kindagai, ngok lunam agomém no édílosin yoppang mayémna. Supak okkosin mépénam kamabo. Ngo igoma supak phone popayé. Igga no yampo gílabong. Ainé koboré. Doyidé kabo kabong igga. No yampo gílangobong. Samlo igga, aiyépé. Oiye, no lentobong, sé igobo gípíngéyépobong. Magba gípínébong. Sob gatok igga. So tetpotok. Aiyépé. Aila gídun igga. Ailang gídung. Oiye, kapikan. Lenam marané, sé igop gípídubo malang. Igga no dupotok dé. Igga, sé ngokké atér bírmé. Sidokokké nom somjai dubong. Kasi mosinamdé nok agerébong. Magba no okkomsin mépénam kama, ngo dumalang. Sa Magba, akhirbad doko. Sa sa, aiyépé, aiyopé sangadul dulang. Ayongmo agomda ngonyim gípa.